Chung Exodus dal 30 le dal hnih na zoh si ahcun Moses cu Pathian nih lungtlap in nawlbia pahra la ding ah khan a fial i hung ka le Pathian nih tawng i nawlbia pahra cu a hung lak i lungtlap in ai run i ken i i tlang cungah khan caan sau deuh khua a hung sak caah caang khatnak na rel si ahcun dal 30 le dal hnih caang khatnak mipi nih Moses cu tlang cungin a rung ṭum hlei lo tikah tlang cungah caan sau deuh khua a hung sak tikah mipi nih an i thawh i mipi kha ni pum ni pum i Aaron an va fuh i Aaron an thawhmi ra law kan caah kan hmai ah kaltu ding Pathian kan serpiak hna. Zeicahtiah cun lam a kan hruaitu pa Moses hi zei a can kan hngal ti lo tiah Pathian minung bak a simi Aaron sinah lu ṭhu kha an i pum an i pum i an duhnak kha an va chimh. Aaron cu Pathian minung a si ve ko nain Pathian minung Pathian mi hman bak a si ve ko nain lu ṭhu a mipi vialte kha an i pum i cu a mipi nih Pathian dang kan serpiak te an ti tikah mipi nawl hi Aaron nih al ngam bak hna lo i siasal serhram ai thok hi a si. Tuchun i pakhatnak a chim ka duhmi cu power of the voice of the crowd ti hi nan sinah chim ka duhmi si. The power of the voice of the crowd. Pathian minung kan si zongah na si zongah hin lu ṭhu nih an duhmi san dah alin biatak chungah kalpi hi a har bakmi a si ti hi tuchun ah thawngṭha chimtu hna, pastor vialte hna, evangelist vialte hna thazaang pek kan duhmi hna si. Kan mipi nih an duhmi ali thawngṭha chim hi a har bak, har taktak si. Nihin ah a mipi lungton i zuam loin Pathian lungton lawng i zuam in thawngṭha chimmi pastor aho tal nan um? Ni nih pulpit chung i phung a chimmi vialte hi nurual lungton ai zuammi lawngte nan si. Pastor, evangelist, pastor tampi pulpit cung i phung a chimmi hi nurual lungton ai zuammi lawngte nan si. Mipi nih an duh zong rawl a pemi lawngte pe nan si ko cu nan hrokhrol lawngte. Bible a ummi nak nakin a um lomi lawngte nan chim hi mipi lungton nan i zuam ca pei si cu. A ruang cu mipi nawl al hi minung sinak cun a rak har tuk caah a si. Aaron zong nih hin a rak celh ve lo i Pathian dang um lo, Jehovah Pathian lawnglawng hi Pathian a si ti a hngalh ko bu khan a mipi vialte kha an i pum i Moses um ti ṭung lo, Pathian kan serpiak tiah zapi aw a rat tikah Aaron zong nih hin a al ngam hna lo i mipi nawlngaihnak in siasal a ser hi a si. Pathian minung hna, nihin cu online zong a ṭha, Facebook zong a ṭha i kan thawngṭha chim hi tlawmte lio hi cu kan zi kan mang kan umkal ning hi vawleicung Laimi thawngṭha chim hi tlawm tete cio cu i theih khawh dih kan si. Kan um hmun in atu a hlan ahcun bu dang thawngṭha ka duh ah an biakinn ah va kal a hau. Atu cu nan biakinn ah rat loin zei bantuk cawnpiaknak dah na ngeih ti hi ka ihnak khaan chungin na sermon zoh khawh a simi a ṭha taktak. Nan kan zoh cio i kan in zoh cio hna. Vawleicung i Laimi thawngṭha chimtu tampi hi hi kan ṭhutṭhut hmun in rak fian awk a ṭhami cu a tam deuh cu mipi lungton ai zuammi lawngte kan si. Mipi nih an herh bakmi peknak nakin mipi nih an duh zong paoh in Pathian bia a kalpimi kan simi hi Aaron zong nih a rak ton vemi a si. Aaron cu chim lo Baibal cu chung i nawl a ngei taktakmi Pilate te hna hmanh nih khan mipi aw hi an rak al ngam hrimhrim lo i Jesuh kan thahpiak ko tiah rak au lio ah khan a zoh lengmang i sualnak a ngei lo tiah hngalh ko bu khan lu ṭhuh awtan kha zulh lo awk a ṭhat lo caah sualnak a ngei lomi pa cu va khenh chih ko tiah a ti. Cutluk cun mipi aw hi a ṭhawng. The power of the voice of the crowd. Luṭhu nih kan duh an tlaihchanmi aw al i biatak cawnpiak hi thawngṭha chimtu caah cun a har ko. Nihin ni tiang mipi aw na al ngam lo i mipi lungton nai zuam i thawngṭha na chim peng ve mi hi na mawh ve hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Pathian minung tak nih cun mipi lungton kha i zuam si loin a kan thlahtu, rian a kan khinhtu a bia bak hi kan chim awk a si ko lo maw ti hi thazaang pek kan duhmi hna si.